Al encuentro ahora con el doctor Julio César Acosta. Hola Julio, ¿cómo te va? Hola Ricardo, ¿qué tal? Vos sabés que estaba sacando cuentas en esto de la historia del programa, 22 años. Ya hace 22 años hablábamos del ronquido, es un tema que vamos a tocar en este y otros programas, pero justamente de la cirugía para evitar el ronquido. 22 es la cuenta que yo saco. ¿Cuántos años más que estás en eso? Y sí, yo creo que ando en los 22, 23 años, que yo me inicié con el tema del ronquido y me entusiasmé, ¿no? Porque evidentemente tuvimos muy buenos resultados y bueno, ¿Esa fue una técnica tuya, Julio? algunos que no fueron tan buenos. Nosotros hemos hecho algunas modificaciones de las técnicas que uno las va, digamos, ingeniando a medida que va pasando el tiempo y cada persona es un mundo. No, seguro. No, mira, yo creo que en los miles de pacientes que hemos operado de distintas cosas, yo creo que no he operado dos pacientes iguales. Sí. Siempre hay una diferencia, ¿no? Y bueno, nos hemos dedicado mucho al tema del ronquido y hemos operado con todas las técnicas que hay. Yo sacaba la que charlaba con tu secretaria y demás, más de 44.000 cirugías en lo largo de tu vasta carrera, de los cuales ya casi el 50% se ha dado con el láser. Fuiste el primero que impuso el láser, si se quiere, en otorrinolaringología, al menos en el centro del país, ¿no? Sí, mira, no fueron tantas las cirugías, pero fueron varios miles de cirugías, pero dentro de los cuales contamos la cirugía con la técnica convencional y la cirugía con láser, ¿no? Yo tengo 44 años de profesión, eso sí, puede ser ahí que venga la confusión, 44 años de profesión. Y fíjate qué curioso, 22 años trabajando con métodos convencionales y 22 años con tecnología láser. Cuando hemos trabajado con métodos convencionales, hemos hecho algunas cirugías del ronquido con la más convencional de las técnicas, que es con bisturí, tijera y sutura, ¿no? En la úvulo-palato-faringoplastia y por supuesto las técnicas a nivel de la nariz. Luego hemos ido pasando al electrocauterio, al galvanocauterio y hemos pasado por la radiofrecuencia monopolar, bipolar, hasta que hemos llegado al láser. Y después que hemos llegado al láser, hemos continuado ya modificando distintos tipos de técnicas que ya circulaban en distintas partes del mundo. Entonces, todo eso te va dando experiencia y va mejorando los resultados. Julio, hasta el próximo programa. Muchas gracias. Gracias a vos.